Oh, ayan, ang ganda. Oh. Happy birthday balloons. Color white and yellow. Happy birthday, auntie. Happy birthday, auntie. Okay, ang ganda. Guys, pag gusto nyo order, pwede sa amin. Ayan. Okay, sige, go. I-deliver to ni Lalamove sa may Baysa. Ayan, Lalamove siya ng gamit, oh. Ayan. Di-deliver ni Lalamove sedan. Ayan, ano pala, Avanza. SUV. SUV pala yung Avanza, tama. Ayan. Ginila po. Sa may puno na yun, parang chapel yung bahay.